Karbi Anglong Autonomous Council keparlo pon ahem konglong kedo-an sitame jongsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen laso hem konglong kepachelatji aphan hukum pilo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council keparlo pon ahem konglong an sitame Karbi Anglong angkang an aphan sika alanglitum pahelat ponpo pusi pinitum Karbi Longri Abirta pen Karbi Anglong Autonomous Council Transport Department chokomar atum aphan nelitum karju ahut alanglitum than nangpachinidun. Alanglitum nangpachinidun ateng pulo tangte alanglitum laso bus bhara anam pabar bipin pen sitame alanglitum Karbi Anglong angkang aphan sike alanglitum laso hem konglong pachelat ponpo pusi alanglitum klardak alanglitum than nangpachinidun. Kangthum nang kane nang lo. Ta sir, isi alam sir, ladak la Karbi Anglong angkang hadi. Non la Diphu kedo atum tame rong chedamji aphan, kerong kedak kevang aphan. Laso aphan, dak council pen pini gari hem konglong la pachelat pipo ma, labang ke der chet selang ma, ma koson lo? Yes, labangso abang isi most important alam. Tamane nini aphrang neli arjulonglo. Mane zone wise, suppose tinta zone mate di. Red, orange and green. Yes. So green zone abang ke tamane local bus, mane dhor district bus amokha solai me within district. Bus amokha solai me. Mane 50% maintain nangpo. Mane suppose 80 ta si 30 capacity pote 15 veji. Labang mane distance ma maintain vek nai. Suppose isi a-seat ripo, halaso a-seat. Minimum mane 3 feet, that means equivalent to 1 meter. Laso abang maintain nangpo, late mane 30 ta seat capacity lote dak 15 na passenger dam unpo. Lasi labangso abang ke district angbong ke ta mane green zone area ke mane bus solai me, bus solai un puta government atum notification neli theklonglo mane through mane la social media pen, Facebook pen ne pen. Lasi labangso abang nelitum kanghonglo, nelitum abang ta mane district administrator pen ba DC pen, Hamren DC no, Diphu district no, labangso abang thang nelitum aphan dak district wise nelitum aphan ako laso notification pipelang. Lai nangpilote nelitum mathalo, council a-bus jumhumin do pusita district mo solai unji. Suppose district pore dak pen Chokihola dam unji, dak pen Dokmoka dam unpo. Mane thang thelo 50% passenger helo thedi. Late dak amonit hadak pen ta kedam kevang ta thang problem avelo, free po labang ke. Lake bus special permit ai tang lake, without permit lake, permit lo automatic permitted lo labang ke. So jongsi implement lo tangte. Seta two way ta theklong neli. Kamrup Metro ta hedi, city bus allowed. To ply all city buses are allowed. Maintaining mane 50% mane maintain nangpo, lapen distance ba maintain nangpo. Lapen laso guideline theklonglo neli. Lapen laso ateng pulote itum bus abang ke do apot, labang permit ai lo si matha. Si dak pen Chokihola amonit ta sungselo, hadak pen dak amonit sungselo. Choklem chodam hadak vanglo damlonglo. Sir, isi alam sir, la Kareng Travel pu lahai atum ba, halatum abang pu pulo. Jongsi nelitum bang koithap chotji putangte nelitum ke gari jangthu si long un-e. Lasi rat atum pulo. Te la council gari atum, ko-ansi latum pacheleng. Latum la council gari pasi latum chok frok. Laso aphuthak rat aphan nangpilo pachini atum ke. Rat aphan pachini atum asonlo, nelitum abang ke jihetu council bus ke run under public administration. Purely non ke public administration. Lasi baha keme labang ke council abang ke revenue longno longle noi. Seta run under complete public administration, lasi labang ke council authority under si do. Lasi laso bus ilitum aphan kerap kedamtang an kerap dopiklo, akejoi ta pi-olo ilitum poisa ne pinpin itum poisa itum raplo, penang raplo, student pen chenglok, university student pen chenglok, keduk kelak atum pen chenglok, ajat cultural program chenglok itum penang bus raplo itum. Lahai bus kerap itum revenue sekai si vang pin itum raplo. Labang ke due to public, purely public taking under public administration. Baha keme labang ke. Jete ilitum mo commercial pon der pulote labang ke PSU, public undertaking pu pon der te di labang ke di problem detpo. Labang ke do revenue ekdom pai pai hisap vangpo. Seta non abang ke baha keme non ko decision elang, public sector undertaking abang en elang, council hedi. Purely public under, la, public administration under run masi itum abang ke joike lo, lasi. Hoi, Kareng Travel abang private bus. Labang private ownership. Latum abang ke ta mane ale do, keluksan do pu bus hisap ik. Non itum abang ke baha keme public administration, baha keme Sir Tuliram Ronghang lapen itum Sir Sanjoy Hanse Deputy Secretary atum keran pen itum abang ke joike lo. Lasi do-an a-bus ta, labangso abang ke jongsi bus district angbong ta nangtum bus solai noi pu public, dak administrator pen, DC pen, mate council authority pen itum aphan pini notification mate itum guideline mate itum aphan direction nangpilo pulo tangte itum abang ke la hum phom tho hum ke a-bus itum abang ke public aphan kejoi van akam itum abang ke bus solaipo with normal mane bhara. Bhara ke nangkokpo he. Bhara enpo, lake itum abang ke normal bhara si enpo. Lake bang koi bene bang ke bene solaipo gari abang ke. Luksan abang langlelo. Lasi nangli kipu ateng pulote jongsi council la hukum nangpilo putangte nangtum la hem konglong pachelengphitpo bo council khan ke. Ekdom definitely pachelengphitpo labang ke. Dei, bang ke bene thonpo, bang ke bene vanpo labang ke. Lahelo.